Ya, selamat malam. Pada malam kali ini kita akan kembali ke lokasi yang seperti kemarin, karena kemarin pesertanya menyerah karena pengen viral. Malam ini kita akan mencoba lagi untuk uji nyali untuk malam yang kedua. Ya, untuk pesertanya kali ini bisa silakan kemari. Lah, ini kemarin ini. Iya. Bakalan nyerah pengen berak lagi kan nih? Udah lah. Udah berak belum? Udah. Ya, sini. Ya. Namanya kemarin siapa, saya lupa. Muhammad Resi Setiawan. Oke. Untuk tantangan malam kedua ini apakah Rasid siap? Siap. Hadiah sama kayak kemarin 10 juta kurang 20.000. Nah, ini saya bawain lilin. Ini pakai bite, Bang. Iya, karena mangkoknya kagak ada, pakainya bite. Bilang bener. Jadi udah ngapa itu ge sama gue aja. Kagak nanya ulang tahun lagi, Bang. Kagak, udah kemarin. Ntar takutnya orang lucu. Ayo, Bang, ketawa dan toh. Oke, ah. Lalu merah. Semoga malam ini kita menemukan aktivitas-aktivitas yang tidak terduga, tidak seperti malam sebelumnya. Acit cukup berdiri di sini sambil tengok kanan kiri, melihat situasi. Kalau melihat sesuatu, tolong bilang. Kalau nyerah, katakan nyerah pada kamera. Di situ ada kamera, di situ kamera. Jadi apapun yang terjadi, bilang aja. Oke, siap? Siap. Siap? Siap. Oke, kita mulai. Bukan uji nyali. Assalamualaikum, numpang, numpang. Orang ganteng mau uji nyali. Moga ge kali ini menang. Lumayan kan duitnya. Bakal beli sepatu futsal. Amin ya Allah. Sepi amat sih ya. Orang mau uji nyali berdua ge. Mana dewek-dewek lagi. Lah, suara apa tuh? Kumpul, kumpul. Makan nasi sama seblak. Sama ayam geprek. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, sekarang ngapa serem bener sih? Kagak kayak kemarin. Kalau gue nyerah, kagak dapat duit. Mana ngantuk banget lagi. Orang mau dinyali, katakannya cakep, ini mah bite. Lah ini helm lumayan juga ya, bakal cebok. Gue Gua pulang ah. Nah lo ada suara apa lagi sih? Nah hilang. Ya. Lah ada lagi. Kayak ada orang nangis ya, malah sedih banget lagi suaranya. Kayak orang habis digebukin. Nah tuh hilang suara nangisnya. Astagfirullahaladzim, suara apa lagi sih itu? Aduh bulu, kok pada bangun begini sih? Mana merinding lagi. Ada yang dekatin di belakang. Siapa itu? Kagak ada siapa-siapa. Makin iseng bae sih. Ya Allah, lindungi hamba yang ganteng ini ya Allah. Kagak takut. Berani cit. Nah lo, suara apa ini? Kenapa menyerah, Cik? Ada gangguan banyak banget. Iseng banget bang, saya kagak berani. Oke, untuk pertandingan kali ini saudara kita Acit kembali gagal untuk yang kedua kalinya dan tidak menemukan penampakan lagi, tapi gangguannya sangat luar biasa. Bukan begitu? Iya. Oke pemirsa, kita akan kembali pekan depan, mungkin di lokasi yang sama atau pindah lokasi. Tetap di sini, bukan uji nyali.